Hei, kas sind huvitavad sellised märksõnad nagu inimeste juhtimine, muudatuste juhtimine ja teenuse disain? Ja lisaks ei kukku sa kummuli selliste sõnade peale nagu vägivald, trauma, kriis. Kui see nii on ja sa seda videot edasi vaatad, siis järelikult on suur tõenäosus, et just sind ma otsin enda tiimi, kaugnõustamisteenuste juhiks. See ametikoht on SKA-s ja seda, kui äge on SKA-s töötada, ei räägi mina, vaid lähme vaatame, mida räägivad mõned ägedad kolleegid, kes ise SKA-s töötavad. Kuniks me nendele jõuame, siis ma ütlen seda, et see töökoht on võimalik, seda tööd on võimalik teha nii kodus, on võimalik teha SKA kontorites, mida vist tänaseks on äkki juba 18 Eestis, aga võib-olla on juba ka rohkem. Aga vaatame siis, peame mõne kolleegi kinni ja muide see on ka üks ka hästi äge väärtus. Et peale selle, et meil meeldib hullud tööd teha, meil on hästi olulised ka sellised ühised koosviibimised. Aga Kersti, mul on üks hästi äge video tegemisel, ma otsin kaugnõustamisteenuste juhti. Ja selline küsimus, et miks on SKA-s äge töötada? Miks? No sellepärast, et SKA-s saab kõik väga head ideed professionaalses seltskonnas ära teostada. No, kas sa juba tahad tulla? Aga küsime ühe küsimuse veel. Jaapa, miks siis kaasega töötada? No, mina vastaks siiski mitte emotsiooni pealt, vaid lähtuvalt sellest, et me ka uurime seda, miks on siis hea töötada. Ja meie inimeste tööõnne valemis on kolm asja kõige kõrgemal kohal. Üks on paindlikkus, teine on see, et on töösisu, mis siis läheb sinu sellised võimete ja soovidega kooskõlla. Ehk et õiged inimesed leiavad õige töö. Ja kõige tähtsam tegelikult on see, et sul on ägedad kolleegid. Et seda inimesed toovad kõige rohkem välja. No nii. Aga mina rohkem ei räägi. Ja mina hoopis palun seda, et klikki sellele Talendipanga linkile. Mis on selle videoga kaasas? Ja kui sul rohkem küsimusi, otsi mind üles Facebookist, LinkedInist, SKA kodulehelt. Helista, kirjuta, küsi küsimusi ja kandideeri. Minu SKA võib olla ka sinu SKA.